Mass Muḥemmed Ɛellawa, aql-ik dagi di temdint n Tegzirt, akken nwala d tikkelt tamezwarut i teɣniḍ akkagi, imi lɣaci rzan-d s waṭas. D acu d aḥulfu-nnek ass-agi? Azul fell-awen déjà. Acu, lḥulfu n l'artiste, acu ara d-yaf lɣaci, c'est, d win i d ṣṣeḥ, c'est un encouragement. Et akken i d-tenniḍ, c'est vrai, c'est la première fois i d-usiɣ ɣer dagi, aql-i ferḥeɣ aṭas, aṭas, usan-d aṭas lɣaci, je pense que ferḥen irkelli. Wa s-nɛiwed, inchallah, le 14, j'espère, inchallah, on va faire mieux qu'aujourd'hui, mieux que ce soir, inchallah, j'espère ad tɛeddi akken iwata lḥal. Dɣa mazal timeɣriwin ad txedmeḍ anda nniḍen deg ussan-agi d-iteddun? Sɛiɣ di Bouira. D acu ara tiniḍ i lpiblik i d-yerzan ass-agi ɣer Tegzirt, akken nwala aṭas i d-iruḥen, mačči d wid n Tegzirt kan, Tegzirt tettwassen s imerrayen i d-ittruḥun yal tamurt. D acu d awal ad sen-tiniḍ ass-agi? Ad sen-iniɣ, voilà, c'est l'occasion, usan-d walan Tigzirt, walan tamurt-nneɣ, parce que nekkini Tigzirt, mačči d axxam-iw, parce que je suis à 30, lǧiran, en plus, on est à 30 kilomètres, moi je suis d'Azeffoun. C'est une belle ville, temleḥ aṭas, aṭas Tigzirt, pareil pour Azeffoun, pareil, voilà, tamurt-nneɣ temleḥ, ad sen-iniɣ, inchallah ad sɛeddin des bonnes vacances, u inchallah si, ttmenniɣ inchallah ad yili yeɛǧeb-asen lḥal, u pour le 14 inchallah ad sen-d-yeɛǧeb lḥal daɣen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Muḥemmed. Ɛaz Rebbi ula d keččini, merci. Mass Ḥakim Belluṭ, mbeɛd mi kfant tmeɣriwin n Bujimaɛ di Remḍan, tura newweḍ-d ar tucbiḥin, timeɣriwin n Tegzirt. Ḥku-yaɣ-d amek yeɛni i d-tewwḍem ar l'organisation-agi, tmeɣra-agi ifazen s waṭas. Bon, tazwara ad d-iniɣ azul fell-awen. Akken i d-tenniḍ yakan, di mois de juin kan i nsellek les Belles Nuits de Boudjema. Sinon, il y avait un enchaînement directement de préparation. Il y avait une grande préparation pour les Belles Nuits de Tegzirt. Mais c'est la première édition. Donc, ma tebɣiḍ, mačči kan sur le côté artistique, le management, le travail, il est même sur l'espace, parce que déjà, d waki. Nbedd fell-as ula d l'espace akken ad iwjed, ad d-livrer les délais ilaqen pour l'ouverture. Grosso modo, il y avait un grand travail, tous les concernés fkan-d tazmert-nsen. Nessaweḍ newweḍ-d à l'ouverture ass-agi. Enfin, ass-agi i d-ilul, ma tebɣiḍ. Ma neɣ ass-agi tkmaṣem s ufennan meqqren s waṭas, Muḥemmed Ɛellawa, i nwala ixdem tameɣra ifazen dagi. Zeɛma ad d-hedreɣ ɣef wayen i d-ileḥḥun, amek i d-yella uxtiri i yifennanen? Oui, tameɣra akken twalaḍ tedda akken iwata, comme d'habitude, akked Ɛellawa, safi, tameɣra tis tlata, tis rebɛa nexdem akked-s, ama di Bujimaɛ, ama dagini di Tegzirt. Donc, Ɛellawa, comme d'habitude, c'est un grand public, aṭas i t-iḥemmlen, c'est un grand artiste. Ma d axtir i inaẓuren nniḍen, ma tebɣiḍ, nekkni nextar-d ɛla ḥsab umkan, amkan tewseɛ mačči d izri, akken i t-id-nniɣ, yella wagi d le berceau de la Kabylie. Donc, am akken teẓriḍ, akken ad tacareḍ amkan am wagi mačči d ayen isehlen, ilaq des grands noms. Donc, nessawel ama d Ɛemran, ama d Ali Ferḥati, ama d wid yellan programmin. Ahat d nutni i yesɛan le public ameqqran i izemren ad d-amren amkan am wagi. Nesɛa daɣen l'Algérino, qui est un artiste étranger, mais algérien aussi, c'est un double nationalité, parce que daɣen Tigzirt, c'est la saison estivale, aṭas les étrangers i yettilin, aṭas les immigrés, donc, nnas ndir vrai daɣen, tma bɣa akken ad tenǧu au niveau local. Mais bon, nesɛa aussi d'autres visions pour l'avenir, pour l'année prochaine. Ad nkemmel ad nsemɣer, neɣ ad neqqim kan di la programmation des grands concerts. D acu ara tiniḍ a Ḥakim i twaculin bɣan ad d-rzun ula d ass-agi, lḥaǧa la sécurité? Tiwaculin, ad sent-iniɣ merḥba yes-went, akken ad ɣ-senni Bujimaɛ, akken ad ɣ-tinum akkid-nneɣ, c'est sécurisé, c'est familial. Ad s-nniɣ même dagi i Tegzirt, ahat on a mis plus de moyens aussi pour réussir dagi i Tegzirt, parce que c'est la saison estivale, aṭas n lɣaci, yeqwa uberrani, ccɣel ma tebɣiḍ ahat ugar n wid i izemren ad d-ilin ciṭuḥ s zzyada ɣef Remḍan. Nekkni daɣen, on a doublé le nombre des agents de sécurité, l'expérience qu'on a acquis dans l'organisation. Tameɣra tɛedda bien, twalam-tt akk dans des meilleures conditions, ass-nni ur yelli la kra tugadem, ruḥet-d ar Tegzirt, merḥba yes-wen. Nekkni d wagi d axeddim-nneɣ tura, nekkni win i ɣ-d-issawlen ad fetḥen tiwwura. Ad nruḥ ad nexdem, akka fetḥen tawwurt i Tegzirt, nusa-d. Y a pas de raison, nekkni win i ɣ-d-issawlen, ad nruḥ ad nexdem, d axeddim-nneɣ. Mass Ɛaziz Xeyyad, mbeɛd aheggi meqqren, wuḍan ucbiḥen n Tegzirt, tura newweḍ-d premier numéro n Mass Muḥemmed Ɛellawa. Ḥku-yaɣ-d déjà ɣef numéro-agi amezwaru, uqbel ad nehder amek i d-theggam i wannect-a. Donc, azul fell-awen, azul akk wid i d-iruḥen ar ɣur-neɣ ass-agi. Donc, numéro-agi amezwaru, talalit-is amek i d-truḥ. Donc, nniɣ-ak-d, d timlilit i d-yellan gar-i akked Monsieur Bellout Ḥakim, l'organisateur du concept Les Belles Nuits de Ramadan di Bujimaɛ. Donc, nqeṣṣer, nenna-d, voilà, le concept-agi ad t-nawi ar Tegzirt. Donc, nufa-yas-d isem Les Belles Nuits de Tigzirt. Donc, nḥewwes amḍiq anda nezmer ad n-accueillir l'événement-agi-nni. Donc, nxemmem ar umeddakel-nneɣ, Monsieur Louni Fares. Donc, d amkan, d annar, yeɛni, qui peut accueillir beaucoup de monde, i meqqer. Nexdem des aménagements, ça fait 9 mois-agi. La dernière conférence de presse nexdem i l'hôtel Littoral, d'ailleurs, on a lancé un défi, ussan-nni la en travaux, nenna-d comme quoi ad yewjed, il peut accueillir jusqu'à 15 000 personnes. Akka, chose promise, chose due, atan ass-agi, talalit n Les Belles Nuits de Tigzirt. Inchallah, c'est un concept ara iruḥen mebɛid. Akken nwala ayen ifazen, c'est l'organisation, nwala les agents de sécurité ad d-hawaren, amek yeɛni tessawḍem txedmem? Voilà, donc après le fait nḍegger-d l'idée-agi, après, a été accueilli par tous les citoyens de Tigzirt, les jeunes irkelli merra, usan-d, nnan-d aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ ad nbedd, ula d nekkni ccɣel d l'événement-nneɣ, parce que nessefhem-asen belli l'événement-agi Tigzirt, mačči inu, mačči n Monsieur Bellout, mačči n Monsieur Louni, c'est-à-dire c'est un concept nexdem i temdint n Tigzirt. D'ailleurs que dès les premiers temps, on a contacté l'APC, le maire, nenna-yas, voilà, ilaq ad tili un partenaire yid-neɣ, parce que l'événement-agi ad t-id-nawi i tɣiwant n Tigzirt. Très bien. Ma nehder kan ɣef l'objectif n tmeɣra-agi, aql-aɣ la saison estivale, d acu l'objectif-ines? Voilà, l'objectif, donc, c'est l'animation. Donc, amek teẓram Tigzirt, c'est une ville touristique, c'est une station balnéaire par excellence, ḥemmlen-tt akk lɣaci, rezzun-d merra imdanen ar ɣur-s. Donc, nekkni nebɣa ad s-nexdem un loisir anda ad ttemlilin lɣaci, parce que excepté le port-agi anda ttnejmaɛen ciṭuḥ, ulac aniwer ttruḥun. Donc, c'est tout le monde qui réclame, ça veut dire, y a pas d'animation à Tigzirt. Donc, nebɣa ad nexdem l'animation i les familles-agi d-yettasen ar dagi, ar Tigzirt, ad sɛeddint les vacances. En plus, ad nernu ad nejbed les familles nniḍen, parce que ilaq mačči s lebḥer kan ad nejbed lɣaci, parce qu'il y a des gens tura ad ruḥen rien que pour le festival-agi. Très bien. Ahat mazal ifennanen s waṭas i d-wwin. Voilà, donc, le programme-agi neɣ s'étale de 1er au 20, nesɛa 10 soirées, mais tella lḥaǧa nniḍen, ça veut dire que tura, on est en train d'improviser, nezmer ad nernu des dates nniḍen surprise, on est en contact avec des grands chanteurs, et ça sera une grande surprise. Très bien. D acu ara tiniḍ i twaculin yebɣan ad d-rzunt, ahat lḥaǧa la sécurité, lḥaǧa l'organisation? Donc, amek twalam ass-agi, yerna twalam irkelli, donc, tella une parfaite organisation, l'endroit est sécurisé, llan les moyens, il y a des buvettes, yella akk ttawil, yeɛni, ilaqen, le parking gratuit, les agents de sécurité, yeɛni, mačči d annar-agi kan i sécurisé, même les parkings assuren-ten gratuitement, yerna ɛussen-ten, il y a un très bon accueil, ad s-nini i twaculin yebɣan ad d-rzun, ansuf yes-wen, yeɛni, am akken d axxam-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ɛaziz. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit, tanemmirt-nwen ula d kenwi, tanemmirt. Azul fell-ak. Aql-aɣ dagi di Tegzirt. Allah ibarek, amek tɛiceḍ ass-agi? Ah, ass-agi d ass lɛali. On espère que ça va se répéter plusieurs fois. Ça fait très longtemps qu'on n'a pas vu des soirées comme ça. C'est une très belle initiative. On aimerait que ça se reproduise plus souvent. L'organisation impeccable, la sonorisation impeccable, il n'y a rien à dire. C'est comparable aux événements qui se passent ailleurs. C'est au top. يعطيكم الصحة. Bonjour. C'était très très bien. Usiɣ-d akken ad waliɣ Ɛlawa. On va revenir daɣen ad nwali l'Algérino. Ça fait, c'était très très bien. Pour la première fois, c'est très très bien. Amek i tɛiceḍ ass-agi, l'organisation? Ah oui, très bonne organisation et très bonne ambiance. Ɛlawa, bien sûr, un chanteur très connu dagi, hein. Donc, voilà. C'était très bien. Tigzirt, amek i tt-twalaḍ? Ah, Tigzirt, nesɛa axxam dagi, ckit, toujours nruḥ ɣer lebḥer. Très, très bien. D acu ara tiniḍ i win yebɣan ad d-yas ar Tigzirt? Ah, bienvenue, vous êtes les bienvenus. L'accueil, les habitants sont très, très accueillants, donc voilà. Merci. Ass-agi ɛecca gala-agi Muḥemmed Ɛlawa, ack-it, ilha, ad s-nini yeɛṭi ṣṣeḥḥa. D aqbayli, yusa-d ar deg ar Tegzirt ar ɣur-neɣ, xas ula netta dagi kan d lǧar n Uṣfun. Ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u yeɛṭi ṣṣeḥḥa urkelli i d-yurganizin lḥala-agi urkelli. U lpublik-agi, ccɛeb-agi urkelli, ncallah, ncallah simmal ar zdat, ad nsavansi ar zdat, ad nettgerriz deg wayen lɛali. Acḥal-agi ncedha annect-agi, nettwali-ten kan i BRTV Fransa, tura ass-agi lxir, lḥemdullah ya Rebbi, iwweḍ-aɣ-d ar ɣur-neɣ, nettwali-t face à face-agi atiya, lḥemdullah, ncallah ad tettnerni deg wayen lɛali, ad nsavansi, a wayen yelhan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Nusa-d si tedmert nekkni. Voilà, ça va, yeɛǧeb-aneɣ lḥal. Si, ça va, ça va, ça va, dagi di Tegzirt. Déjà, en Algérie, ad naf akka, mais ça va. Oh, si, ça va, ça va. Si, ça va, bien sûr, Mohamed Alaoua. Quand même. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul, aslama-k, aslama-nwen. Ɛaca, ass-agi, gala-agi, juste kan, xuṣṣen leḥbab. Bon, xuṣṣen leḥbab i yellan kan akkin. Fehmeḍ? Xuṣṣen leḥbab i yellan akkin, wama, ncallah, ncallah, le rendez-vous-nsen, avant le 20 août, ilaq ad ilin dagi à Tigzirt. C'est un honneur pour nous, bien sûr. Nekkini, je te souhaite, chaque année, ad tettkemmil akkaki, c'est par rapport à Aziz Khayal, c'est par rapport à Fares, c'est par rapport à Hakim, akked lɛibad ukelli iqedcen i temsalt-akini. Bon, nɣid akken ad teṣɛeb ciṭuḥ, finalement, tusa-d, c'est très, très facile. Bon, lɛibad fehmen ukelli, lɛibad, y a pas de problème, mteqfin. Ça fait toutes les familles. Y a pas de problème. De toute façon, chaque yiwen ad d-yasen ad yettaf iman-is, yufa iman-is déjà ass-agi. Wagi, Spasluni, Aziz Khayal, Hakim aussi, Bujima. Je remercie ṣḥab Umecras, leḥbab-nneɣ ad d-yerzen ɣur-neɣ. Cḥal lkilumitr, atni da ɣur-neɣ. Merḥba yes-wen. C'est un très bon établissement, c'est la première fois de l'histoire de Tigzirt, il y a un événement am wagini di Tigzirt. Aql-aɣ nqul établissement Espace Luni, et je remercie beaucoup Aziz Khayal, et Fares Luni, et Hakim Boujima. Nefreḥ, nefreḥ, nefreḥ s waṭas mi nwala fennan-aɣ. S-nini tanemmirt-is, bien sûr, i Muḥend. Voilà. Ah ya baba, aciɣ ma yebɣa Sidi Rebbi. Allez, tout le monde, afus, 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 allez. Ah ya baba, aseggas akka s-nawi, wa ma yebɣa Sidi Rebbi. Aseggas akka s-nawi. Hey, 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 hey. Aseggas akka s-nawi. Wa ma yebɣa Sidi Rebbi. Aseggas akka s-nawi. Wa ma yebɣa Sidi Rebbi. Aseggas akka s-nawi. Aseggas akka s-nawi. Wa ma yebɣa Sidi Rebbi. Aseggas akka s-nawi. Merci, يعطيكم الصحة، ونيني يعطيكم الصحة. Bye bye, la prochaine, إن شاء الله.